Anak-anak ko dulu pulang. Berarti. Kucing kama lah jo, Bang. Sore hari dia pulang-pulang. Siang wal dia pulang lagi. Alah, alah, pagi lah. Mak! Oi! Aduh! Ganda, Mak, nda? Di sekolah, am. Kama? Kok, dia bali apo tu, Pak? Bali ah? Bali kue. Anak dia pulang tu, ah. Andai tu, doh. Ang laluan sanak dia tu. Ah, jadi. Sekarang japuik. Oh, sudah, Jang. Ah, japuik sajo. Ah. Sudah. Oi, japuik tu yo. Hari lah sore ah. Jadi dah. Ah. Deh, macam. Nan ma nan sakik kecek tu? Ko, Mak, sakik sudah. Oh, situ. Manjek karambi dah, Mak, yo tu, Mak, dah. Ah, kan nan badan nan ketek manjek-manjek karambi, dah kuliah doh. Kalau awak suruah baru awak manjek, namuah awak yang suruah manjek. Itulah, sia mampakak. Baru awak, oh, hebat dia dah awak, eh. Ni sekolah satu, Mak. Hei! Ang, sekolah ang? Tamat SD ndak? Ah, kan hebat ang. Baru satu dah awak, eh. Iyo, sero lu. Ndak rugi ang ka siko tu kan? Ndak, Mak. Cegak ang sudah. Terima kasih banyak, Mak. Weh, ko sabanta lai siap, ah. Iyo, Mak. Mudah-mudahan cegak. Amin, Mak. Tanang-tanang, deh. Iyo, Mak. Lah, sudah. Sero, sero, Mak. Bah, badan tu? Lah lamak sudah, Mak. Makasih banyak, Mak. Yo, samo-samo. Bara tu, Mak? Ah, bara bana nyo, awak jo awak se nyo, ha. Oh, Mak. Caliak saketek nah, Mak. Makasih, ya. Ah. Bisuak kalau sakik-sakik, badan ang ka siko lai deh. Jadi, ko turuik yang paling terbaik, Pak, Mak. Jadi, sip. Lah, Mak, awak baliak dulu, Mak, ah. Siap. Bawa baju tadi, Mak? Tu baju ang, ha? Dah, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rumah. Mana ko? Dah, dah, dah. Kopi dah. Manganyo? Kopi tu, tu dah. Di ma? Tu simpang tu dah. Dah. Simpang tu dah. Wih. Anu rusak ndak tengok. Eh, lain awak Honda tu. Awak Honda. Honda dah main, ada dah main, oh. Dah, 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 tekan kopi dah. Dah, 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 dah. Bagarah. Eh, bagarah, jadi deh. Eh, dah, dah, ah. Oi, eh. Tepi lah, tepi lah. Mari, bawa dah. Oi, tunggu lu. Aduh, dah. Honda den rusak. Dek, dek, dek. Aduh. Pi, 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 pi. Awak, pi. Dek. Oi, apa jauh ko? Dek, badan awak nan litak-litak. Tadi awak nan mau dek urang. Cak lalu entahlah. Ah. Tunggu Scorpio angkek pegang dah lah. Apa ya, dah, dah. Assalamualaikum. Mak. Di. Tolong urang uja, Mak. Tolong urang cek kaki patah, Mak, ah. Urek, urek. Weh, ni buat pejago kau. Eh, mana? Urek, tiang, urek, urek, tiang, urek. Urek, tiang. Iyo, Mak, iyo, Mak. Tangga kan suruh malakal lu. Mak, laman ko, Mak. Mak. Ini kena, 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 urek. Laman ko, Mak. Kaki patah. Iyo, kaki patah. Patah kaki aku. Baliak lah, baliak lah. Mak, laman ko, Mak. Awak korban tu. Patah kaki aku. Iyo, kaki patah, Mak. Iyo, Mak. Mak, laman tu, Mak. Patah kaki aku. Aman kena jamak, Mak. Ko patah supayo ndak patah kaki bulu dia ni. Tulang busi dah manang ko. Ko pancapai tulang busi. Tenang, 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 tenang. Gali-gali rasonyo. Laman, Mak. Ai, aku tulang kalua ko. Tanang, tanang, ko tulang kalua ko. Ditokok saketek. Agak, tenang, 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 tenang. Agak takili pungguang ko. Tenang, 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 tenang. Kulik ang tagupak, amak buangan stek ya. Amulai lah ya. Ampun, Mak. Ampun. Ampun, Mak. Kena baa, Mak, dia. Ya. Nambek eh, Mak. Ubek rebek eh, Mak. Serius, Mak, tau? Ubek eh, ubek eh. Ubek eh. Ubek eh tu. Ubek eh. Ubek, Mak. Ndak bisa baliak, Mak. Aku. Mak. Ada. Ubek eh, Mak. Ubek eh. Ubek eh, Mak. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih udah menonton video kami yang ke-13. Terima kasih buat, terima kasih juga untuk pemain yang telah berkorban untuk terlintas dalam video. Jangan lupa nonton, komen, like, dan share, subscribe video kami yang ke-13. Oke, kami dari Anak Bujang Mama mengucapkan selamat.